Inatsisartuni ataatsimiititaliat ikilinissaannut ataatsimiititalianilu ilaasortat ikilinissaannut Inatsisartuni siulittaasoqarfiup siunnersuutaa partiit siulittaasuannik qaaqqusinikkut nalunaarutigineqarpoq. Naamertuineq akuerinngerujussuassuarpoq. Taamatut isikkoqartillugu isumaqatiginngivippara uanga. Marsip 20-at ullumikkullu qaammat tassaavoq Upernaleqqaarfia. Qulequtarisattalu saniatigut qulequttani allanik nutaarsiassaateqarpugut, ilaatigut naggueqatigut Ilulissaniimmata naapitagut takusaqarfigisinnaassavasi. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartut siulittaasoqarfiata ataatsimiititaliani ilaasortat ataatsimiititaliallu ikilisinniarpai. Taamaasiornikkut aningaasanik sipaartoqarsinnaanera tunngavilersuutigineqarluni. Nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq nittartakkamini ippassaq taamaallaaserisaqarpoq. Sermitsiap paasissutissaatai malillugit ataatsimiititaliat 12-uusut qulinut ikilisinniarneqarput. Ataatsimiititalianilu ilaasortat maanna katillugit 60-inik ilaasortaaffigineqartut 40-nut ikilisinniarneqarput. Ataatsimiititalianilu ilaasortat arfineq-marlunniit tallimanut ikilisinniarneqarput. Ataatsimiititaliat ikilisinneqarnerisigut ilaasortallu aamma ikilineratigut aningaasatigut 1,3 millioner koruuningajannik sipaarfigineqassasoq naatsorsuutaavoq. Naalakkersuisunut illuatungiliuttut siulittaasuisa Inatsisartuni ataatsimiititaliat ikilisarlugit ilaasortanillu ikilisaaniarneq assigiinngitsunik isumaqarfigaat. Ataatsimiititaliat ikilinissaannut, ataatsimiititalianilu ilaasortat ikilinissaannut Inatsisartuni siulittaasoqarfiup siunnersuutaa partiit siulittaasuannik qaaqqusinikkut nalunaarutigineqarpoq. Naamertuineq akuerinngerujussuassuarpoq. Taamatut isikkoqartillugu isumaqatiginngivippara uanga. Illuatungiliuttunilu partiit pingajuat akerliliisunut ilaanngilaq. Paasinarpoq, paasinarpoq Inatsisartoqarfik taamatut ujartuillutik oqaloqatiginnissamik aggersaasimanerat. Ataatsimiititaliat ikililerneqarnerisigut ilaasortat katillugit 60-iniit 40-nut ikinnerulissasut anguniagaavoq. Ilaasortallu arfineq-marluusaraluartut tallimaannanngortinnerisigut aningaasanik sipaarnissaq tunngavilersuutigineqarluni. Takusinnaanngilara qanoq iluaqutitaqarnersoq tamaat oqartussaaqataanermut pitsanngorsaanermut. Inatsisartut oqartussaassusaajarlugit Naalakkersuisoqarfik annertusigaluttuinnartoq allaffissornikkut Inatsisartoqarfik artorsareeqisoq mikitigisoq naalakkersuisoqarfinni naleqqiullugu taanna sipaarniarfigalugu aallartippoq. Ila killormorluinnaq ingerlavoq, demokrati killormut aallartinniarneqarpoq, maannakkut oligarkimilluunniit immaqa ingerlatsiniarneq taaneqarsinnaavoq naalakkersuisoqarfik. Ullumikkut pisartut isigalugit ingerlatseriaaseq ilaasortallu peqataasarnerat eqqarsaatigalugu Demokraatiniit ataatsimiititalianik ilaasortanillu ikililerinissaq isumaqatigaat. Amerlasuutigut ataatsimiinnissaraluit unittarput, angalanissaraluit unittarput, ataatsimiititaliami ilaasortat naammanngitsut peqataasinnaammata. Aningaasanik sipaarniarneq anguniarlugu ataatsimiititaliat ikilisarniarneqarput. Taamaalilluni aamma angalanernut aningaasat atorneqartartut sipaarneqarniassammata. Partii Nalerarli qanoq sipaartoqarsinnaaneranik siunnersuutissaqarpoq. Siulittaasoq imaluunniit siulittaasup tullia ilagalugu taakku marluk aamma angalatinneqarsinnaapput ataatsimiititaliami. Inatsisartuni suleriaatsinik allannguiniarluni partiit siuttuisa aggersagaasimanertik apeqquserpaat. Malittarisassammi nutaat upernaakkut ataatsimiinnerup aallartinnginnerini atuutilernissaat Inatsisartuni siulittaasoqarfimmiit siunertaraat. Illuatungiliuttulli siuttui isumaqarput Inatsisartuni ilaasortat namminneerlutik suleriaatsip ilusaanik aalajangiissasut. Partiit siuttuatut uanga oqaasissaqanngivippunga Inatsisartut suleriaatsiat allanngussappat arlaannillu sussappat. Demokraatiniillu isumaqataapput. Aggersaanerit oqaloqatigiinnerit maannakkut imminermini ajunngilaq, kisianni Inatsisartuni qaqinneqaqqaartussaavoq, Inatsisartut aalajangiiffigisussaavaa naggataatigut. Ataatsimiititaliat aaqqissuussaanera allanngortinneqassappata ataatsimiititaliami ataatsimi illuatungiliuttut ilaasortaaffigisassatut inissaat ataasiinnanngussaaq. Illuatungiliuttullu partiivisa ilaasortaatitassai makitsinikkut inississorneqartassasut takorloorneqarpoq. Angutit marluk 23-nik aamma 42-nik ukiullit Nuummi marlunngornermi unnukkut tigusarineqarput. Taakku ujajaasimasutut toqutseriarsimasutullu pasineqartut Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Angutit marluk tigusarineqannginnerminni Kongevejimi Brugseneeqqamut ujajaasimasutut immiaaqqanillu karsinik marlunnik tillissimasutut pasineqarput. Tamatuma saniatigut pisiniarfimmi sulisunut immiaaqqanik milluuisimasutut illoqarfimmilu sumiiffimmi allami inummik ataatsimik naavatigut savimmik kapisisimasutut pasineqarput. Pasineqartut marluk Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq ualikkut sassartinneqarput. Eqqartuussisullu angutit taakku marluk politiit suliamik misissuineranni ulluni 28-ni tigummigallagassanngortinneqassasut aalajangerpaa. Eqqartuussivimmi sassartitsineq matu matoqqatillugu ingerlanneqarpoq. Folketingimi ilaasortap Mads Fuglede Venstremit annineratigut danskit naalakkersuisui SVM-imik taagorneqartut marlunngornermi amerlanerussuteqarunnaarput. Tamannalu danskit naalakkersuisuisa Kalaallit Nunaanneersunik Savalimmiuneersunillu ilaasortanit amerlanerussuserneqartariaqalerneranni kinguneqarpoq. Kalaallit Nunaatalu politikkikkut suliani assigiinngitsuni isumaqatigiinniarnerni ajunnginnerusumik angusaqarsinnaaneranut iluaqutaasinnaasoq IA-p Folketingimi ilaasortaatitaa Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Naalakkersuisut tapersersorpavut aallaqqaataaniillu taamaaliorpugut. Soorlu aamma Kalaallit Nunaannut ajunnginnerpaamik anguniagaqarnerput suli taamaattoq, taanna oqarpoq. Politikerit Atlantikup avannaaneersut isumaqatigiinniarnernut akulikinnerusumik aggersarneqartalissasut Siumup Folketingimi ilaasortaatitaa Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Iluaqutaassaaq, isumaqatigiinniarnerimmi allannguutinik angusaqarfiusarput, taanna oqarpoq. Kujataani savaatillit nanoq ima qanillitigalugu ippassaq assilisinnaasimavaat. Qaqortup kangiani savaateqarfiit Qeqertaasamiittut nannup ippassaq aqqusaaqattaarmagit nanoq qiningallunilu qimaajumajunnaaraluarmat qimaatitsiniaaqataasup pissanganarnerarpaa. Nanoq una ippassaq ullaakkut savaateqarfimmi Qeqertaasamiittumi saqqaani nujuisertoq savaatillit toqunneqarnissaa qinnuteqaatigisimagaluarpaat. Qinitigiartaraluarparput toqussinnaanerlugu uuma amerlaqimmat aqqusaagassaat savaateqarfiit. Kujataanili nannuttassat ukiumut sisamaasut tamakkerneqareermata ungoreqarnissaa oqartussaasut siunnersuutigimmassuk ilungersorlutik ungoreqartariaqarsimavaat. Tassa itigartaagatut ungoreqartariaqarpoq sumorput kisianni piuminaateqaaq. Skuuterinik sangitinniaraluarlugu sangitinneqarsinnaaneq ajorami. Piuminarnersiarlugu maani. Orpiakarnaattuusumik tamarmik ajaqattaarnit pigami unittarluni. Piuminaatorujussuuvoq ungoreqartariaqarlugu ilimagisami. Magnus Hansenip nanoq qamuterilannik meterit pingasut missaanik qanillisinnaasarsimallugu oqarpoq. Sangiimanit tunngit pangalippianuis. Ma 3 meter qanilliarmat sakkorligaluarluni skuuterinik. Kaaviinnartuulerluni pissangaleraluarpunga. Qaasuppasiisarnermi. Toqussinnaanagu ernumanalaarpoq. Naggataatigulli qimakatsissinnaasimavaat. Qanilliarlugulu pangalulluni sukkatsilluni malinniinniarsarilertarami taamaasilluni ungavarlugu utatunganinngaanniit seqqerfagisarlugulu ungavarput. Nanoq sianigineqarani qanillisimasuuppat ulorianartorsiortitsisimassagaluartoq qularutigineqanngilaq. Sianiginagu maani sakkeqarnani anerluni takkissimassagaluarneq navianartorujussuuvoq. Meeqqallu aneertarlutik. Taakku ernumanaqutaapput. Nanoq Kujataani inoqarfinnut qaninngortassasoq naatsorsuutigineqareermat savaatillit sillimaniartariaqarput. Nikilaasigaangama uanga aallaaseqartuaannartoq. Qoortuaraagaluartoq. Qoortoq illumimmi piareersimattarivarput. Soorunami sillimmajuaannarpugut aamma uumasiitsumik unnularang isertilaarlugit. Ungalusuuniikkaangat unnuk alaktakkalaartarlugit. Nipiliallakkaangat takusartarparput. Nanoq savaateqarfinniittoq pillugu savaateqarfinniit arlalinnit kalerriisoqartoq aallarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmi uppernarsarneqarpoq. Nanoq inunnut uumasunullu soorlu hestinut ulorianartorsiortitsilissappat toqunneqarsinnaanissaa periarfissaasoq aallarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit allakkatigut akissutigineqarpoq. Taamaaliortoqassappat Qaqortoq kaliberi 30-06-imik taaguuteqartinneqartoq atorneqaqqusaavoq. Gazami pissutsinik pitsanngorsaasoqarnissaanik ataatsimiinnerni eqqartueqatigiinnissaq neriuutigalugu USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeria Antony Blinken Kangiaq Qiterlermukarpoq. Israel islamisiortunut Hamasimut siorna oktoberimi sorsulermalli Blinken Kangiaq Qiterlermut arfinilissaannik angalavoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allappoq. Blinken Saudi Arabiami illoqarfissuarmut Jeddahmut angalavoq. Saudi Arabiami aqutsisut arlallit tassani ataatsimeeqatigissallugit. Tamatuma kingorna Egyptenimi illoqarfiit pingaarnersaannut Kairomut aamma angalassaaq. As you mentioned, we've celebrating 100 years. Irlandimi ministeriuneq Leo Varadkar ministeriunertut tunuarluni ullumi nalunaarpoq. Ministeriunertut tunuarnermi saniatigut partiimi Fine Gaelimi siulittaasutut tunuarniartoq nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip aamma allaaseraa. Irlandimi inatsisip tunngaviusup allanngortinnissaa innuttaasunit februarimi taasissutigineqarmat amerlanerussuteqartut naaggaarput. Leo Varadkarip tassani allaqqasut qangarpalaarpallaalersimanerarlugit taamani isummerpoq. Anaanaasummi illup iluani suliassat pisussaaffigigaa inatsimmi tunngaviusumi 1937-meersumi ilaatigut allassimavoq. Afghanistanimi Kabulimi ullumi nuannattunnguupput. Persiamiummi ukiortaarsiornerat Nowruz aamma upernaleqqaarnera nalliussivaat. Naak Nowruz shia muslimit nalliuttorsiornerisaraluaraat Afghanistanimi sunni muslimit ukiortaarsiornermi aamma nalliuttorsiutigisarpaat. Maulap erfalasua amujartorparput, ulloq nuanneqaaq, ukiormi nutaaq aallartippoq. Erfalasup ataqqinarpalaartumik ukiut tamaasa amuneqartarfia. Nunatsinni qimmit qimuttoqarfimmeersut kisimik Ilulissanut Avannaata Qimussersuaqarnerani kisimik takussaanngillat. Nunavummiummi qimussersuarnut isumassarsioriarlutik aamma angalapput. Taakku qimussersuit unnukkut naggataarnersiorneranni Qanoruumiit naapippagut. Illuulimmiut Terry Ujarak Avannaata Qimussersuini malinnaajartorluni Ilulissaniinnermini qimmerpassuaqarnera pikkusuutigaa. Siullerpaamik uannut peqataanngornerpaanngornasiguiara inuit tamaani tamarmik, ila tamarmippaluk qimmeqarmata, qimmit amisuummata maani unormata, qimmiliit unormata, pikkugiara uanga inuit qimmeqarasunnagit. Nunavummi ulluni arfineq-marlunni 400 kilometerisut isorartutigisumik qimussimik sukkaniuttoqaraangat Terry peqataasarnermini siorna normu 2-nngorpoq. Ullormut aqqutigisartagaat Avannaata Qimussersuisa sukkaniuffigisartagaannit marloriaammit isorartuneruvoq. Kisianni taanna sukkasuuttuarneqartartugut 80, 200 kilometer ingeqaqattaratta. Nunavummi inuit naleqassusaannik pisinnaatitaaffiinillu illersuisut Qeqertani Inuit Associationikkut siulittaasuata Ulaajup Akisuup sukkaniuttut suminngaanneerfitsik aallaavigalugu qalipaatilinnik annoraaqartarnerat isumassarsiorfigilluarpaa. Kisianni quvianartuaroq tautullugit, tamakkualu annoraarsimalluta assigiinngitsunik amialinnik. Qalipaatilinnillu annoraallit kisiisa alutorinngilai, aamma taassuma qimmerpassuaqarnera alutoraa. Aammalu qimmit amissuaalutik sukattuarussutit, so tappuna quvianartuaroq. Nunavummi qimussimik sukkaniuttartup qimussersuaqartillugu ataatsimoortarnerput killitsisimassutigaa. Aamma taanna qimmeq pissutigilugu inuksigut uani kalaallissigut katittarutigigassigut upigillusigulu taanna uannut ippinnartoq. Ippinnartoq tassa kalaallisut killitsinnartoq, nunavummiuniillu kulturitta assigiinnerat arajutsisimaneqanngilaq. Aakka, assigiik, uumajuvut pingasuartavut, uumajunut nerijugut, taamaattuunnginnattoq nunavummi nerigigatsigu, aamma niuviarijuvinnerni mamarnissaatsuti. So. Nunavummiullu nunatsinniinnerminni tikilluaqqusaaqigamik akimut ikaarnissatsinnut tikilluaqqusipput. Maani tunngasuktsitaugatta, aamma tunngasoquassi nunatsinni. Nunavut Quest Illuulimmiit Arctic Bayimut ulluni arfineq-marlunni 400 kilometerisut isorartutigisumik qimussimik sukkanniuttoqartarnerani pissartanngortoq canadamiut dollarinik 20.000-inik danskit koruuninngorlugu 100.000-it missaannik akissarsitinneqartarpoq. Qanorooq aallartimmat oqaatigaarput upernaleqqaarfia ullumikkuusoq. Tassa ullup takinerusalernera aallartippoq. Kalaallit Nunaanni sumiiffiit amerlanerni aasariartornerani ukiup affaa aallartittoq unnukkullu qaamanerusaleqqinnera DMI-p nalunaarutigaa. Tassuugulu sumiiffinni silap qaamanerusalernerani silassallu qanoq issaneranik ilimasaarut malinnaavigisinnaavarsi. Unnussiorluarisi.